Arlong Chuhu Bura Teron arong along KAT News apherangke kahumri dam. Miss Teen North East India kachepate along kehaidun abangpi Anjali Hasamsa aphan SGB Rajen Teron pen karchodam. Dokmoka along MoS 2021 aputhak cheroktok amei kapadopon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Duarbagori constituency kaparlo Arlong Chuhu Bura Teron arong along nelitum apherangke Rangsina Bey kahumri dam pen rong arat atum pen kachingki kachethan abirta lang-ik chenang. Deithor pen kilometer 8 kahelo Arlong Chuhu Bura Teron arong sorkar atum kelang kapangri aputhak haladak arat atum kaningri alam pherangke angno nangkachethandun alam lang-ik chenang. Labangso alang chorso don ko-an arat si kechepareng-ilo? Nelitum laso la nang kechusok abangke don 52 an do. Keme. Lahai mi thorthe hem si, lahai an sitame, keme bonaipo ba vanpo. Nelitum ko-an ma sita nelitum vanpo. Ko ke buson detlo te lahai ba la alanglitum bang mathak bang, puja lote. Oh. Labangso arong along kangbura amen lake Bura Teron. Neli abangke asopo lo, ningkan kethom ne aphrang pen sangtet cho-en damdam. Laso arong along kachingthur amo kapaphidun nang arat ke lasonlo. Election aphrang lo pulote vote kachorek chot aphan ne kopine hitame tovar ta nangpipo lapen lang nangpipo. To current abangke longlo, nelitum along dolo. Sitame lahai nangchechakpo, sitame election jongsi keparlo pulote nelitum aphan ke lahai ke nangchemathak rang titi. Government pen kepipon IAY ahemso nanglitum longpon-iklo ma? Longlelang. Duarbagori constituency arlo Arlong Chuhu Bura Teron arong alongsi neli dolo. Lasi labangso arong along government pen nangkele ason ason ahormu an sitame kelongdunde atum dopiklang. Lasi labangso arong along Duarbagori angkangpi pen pangbar damlote laso arong ke kachingthur amo ke kepaphidun nang arong lo. Lasi labangso arong along kopi pusi la-anset kachingthur amo kepaphidun nang aren ba nanglitum aphan neli klarsap vaidak pen nangpachiniji aphan KAT News ahin pen bor-iponlo. Nelitum kachiningridunji pu alam abangke nelitum ladak keso punon ajat punon nelitum kechepon. Lapen nelitum kedam tovar keheno pen jok nelitum hospital punon je punon nelitum helopik hangya. Asap o kesiksak do. Non dak Duarbagori MAC kehai Richard Tokbi sir aphan nanglitum kopilo kerap kachohangdun kangtung? Nelitum la sir Richard Tokbi along kachohangdun kangtung ke je lapu henlo, nelitum non prapjin pen la tovar nangkepiji aphan ako la lang akesiksak do lata nelitum ningkreng aholo pulo tangte nelitum laso lang ave thephakji. Lasi la non barikha ahut abangke joike, lasi laso lang prapjin pen nangkepiji aphan la nelitum chiningridun kangtung. Nelitum kachiningridun kangtung ke lasonlo, jitu Karbi Anglong nelitum non ladak Bura Teron arong avaikang along abangke kedam kevang tovar ahin abang ajisu aketora mane akedikdar dopiklo. Lapen ladak isi akesung nelitum ketheklong ke non penang pen an ningkan phli running lo, lasi ladak kuru tovar kedam kevang along sitame akesiksak asap. Diphu Police Reserve adung kedo me kapamep lapen tongsekot kesung kelang saikam abangphu atum pini Diphu Modern School adung ihum ahem aring arlo tomon kave ajoine ring arlo pen hong kevang un-e banghini aphan kithi pen pajokpon. Diphu Modern School adung Biren Bey ahem aring kahirukji aphan pini banghini ring arlo sundamlo. Bonta ring arlo tomon mate oxygen kave ajok ring arlo pen athak chevang un-edetlo. Laso alam Diphu Police Reserve adung kedo me kapamep lapen tongsekot kesung chari saikam atum arjulong pen adim along palidunsi ring arlo pen banghini aphan apran pajokdunlo. Saikam saiphu pen laso aputhak kaningje ateng ke ring arlo kachingthang lok banghini aphan kapajokji aphan ringver arlo oxygen mate tomon lolo. Laso aphijong dondon pen ring arlo paklosi banghini aphan kithi nangji pen pajokponlo. Oxygen tomon kave ajoine ring arlo monit banghini kachingthanglok alam arjulongsi Karbi Anglong District a Deputy Commissioner lapen ari sangho atum adim along palidunsi kesung kepo banghini aphan Diphu Medical College and Hospital along prapjin pen se palangdam toilo. Me kapamep lapen tongsekot kelang saikam asaiphu pen birta kelongthu ateng ke kesung kepo Diphu Bagmari asor Bijoy Kumar arta 51 lapen Ramsing Rajput arta 38 henlo. Banghini ta kaphere meme ang-ang ke avelang. ইমিডিয়েট আমি মানে লেডাৰ লগাই আৰু লেডাৰ হোৱা য'ত সিহঁতে আহিব পৰা অৱস্থা আছে আৰু PHC team নেকি সিহঁতৰ মানে এইটো এটা অক্সিজেন দিয়া এটা বস্তু লৈ আনিছে, তাকে ভিতৰত অক্সিজেন দিছোঁ। তাৰপিছত আমি অলপ পানী ছটিয়াই ছটিয়াই অলপমান সিহঁতে অক্সিজেন পোৱাকৈ আমি কাম কৰি আছোঁ। তাৰপিছত লেডাৰৰ সৈতে আস্তে আস্তে মানে উঠি আহিছে আৰু লেডাৰ সহায়ত আমি ৰেস্কিউ কৰিছোঁ। এই জেগাখিনি দিয়া আৰু মানুহৰ নাম দুজনৰ, মানুহবিলাক অলপমান সংকটজনক অৱস্থাত। মানুহ ইমান সংকটজনক অৱস্থা নহয়। এতিয়া অলপ কেইঘণ্টামান থাকিলে ভিতৰত? প্ৰাইমেৰী ট্ৰিটমেণ্ট ল'লে কিন্তু ঠিক হৈ যাব। ছাৰ, কেইঘণ্টা থাকিলে ভিতৰত? খোৱাৰ ভিতৰত? ভিতৰত আনুমানিক মানে 1 ঘণ্টা, 1.5 ঘণ্টা এনেকে আছে আৰু ভিতৰত। Kedamtang Phre niphai 30 arni Guwahati ITM Majkua Pragjyoti Cultural Auditorium Hall along kapidopon 2021 aningkan apharman Miss Teen North East India kachepate along kechengsi anong-e kachepalongdun Anjali Hasamsa aphan Manja Hidim Teron, angkang ISGB Rajen Teron lapen alangli ri sangho atum pen karchodam. Manja Hidim Teron arong amekar Ratur Hasamsa lapen Phulka Teronpi atum asopi Manja Little Flower English School along nerkep angdeng kacharli Anjali Hasamsa kedamtang Phre niphai 30 arni Guwahati ITA Majkua Pragjyoti Cultural Auditorium Hall along kapidopon 2021 aningkan apharman Miss Teen North East India along chepatedun pen kechengsi anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nome kevan thek apot alangli kacharli high school ahemtun atum penta karcho padopon. Lasonsi puthot ning kangsam ning karong pen alangli arong mate Manja Hidim Teron arong angkang ISGB Rajen Teron lapen alangli ri sangho atum penta ahem along archodam. Lapen kevangjilang apor ahut setame la-an sose angsong angdeng an kelidun thekji aphanta SGB Rajen Teron pen hirjume pajirtekang. Dokmoka along song 11 atum chelangsi MoS 2021 aputhak kachesong lapen cherokdok amei kapidopon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kedamtang Chiti niphai 4 arni Delhi rongsopi along lamdan kachetok alam ke non anta jut un-elang. Ke-ongdung ahamphang asong lapen rachari asong atum bangso alamdon along clause 2.3 pen danglok ke-ongdung a-clause ke-11 aputhak Chiti niphai 4 arni pen amatsi hur chodotlo. Lasonsi Phaikuni niphai 5 arni Dokmoka along APHLC, HTC, CCU, KSA, JACAS, 24 plus organizations, ASDC, KNCA lapen prekjam asong atum chingrumsi MoS 2021 along kechokche a-clause do-an aputhak rat aphan klardak pen than pachinipon. Hamphang kechari penle kepangri akai kalidet hamphang aron penle, non akai ke rat chari aron pensi khei kechari akai pen. অসমীয়া পুৰা ৰাজনীতি হৈছে সমাজৰ চালিকা শক্তি। সমাজ khanjusi pangri nangji pangdon nangji pulote komat koponsi komat apharman dui mat nanglo kedo ave. Lapu dak Karbi Anglong Karbi atum ke so akleng, lasi laso so akleng abangke ningkan 20 aphi abangke political kosonto man pune, laso abangke kefiri nelitum. Laso pusi pini apor abangke nelitum do-an nationalist khei kachinghon thekthek, kadokave akorte atum, asong atum, pini nelitum chingrumlo, chingrum pensi nelitum laso aputhak abangke jasemet non throk kechetok. Asong atum, asong atum kechetok. Nelitum kadokave abangke, song kadokave 11 ke 12 pen do. Non an bata nangkedun un-e mena an do na. Keso pi-un-e pine kadokave masi nangkedun un-e mena an do. Non an abangke song 18, 19 kevang-et. Plus ako 24 plus pu kalo dolang ta halat ta. Dak abangke 24 plus pu song nelitum abangke en ponchot le. Laso dun. Lahelo jasemet abangke nelitum non ke kechetok akorte mar atum. 2.3 abang. 2.3 abangke Karbi atum aphan le dangerous pu kali. Lake ladak kedo indigenous community atum aphan ta danger. Pudamlo pulote lake Assamese atum ason, akaprek akhei atum ason abang ta ladak nangluksan dun. Lasi laso abangke non nelitum kadokave chepengra kaprotest bom ta la Karbi aphan det lapu kali lapen ke Karbi pen akaprek atum aphan kelangselet le laso akam alam abang keklem kali. Ke lake ilitum aphan det ta Karbi pen chenglok la kopilo ma puji, inglong aso atum aphan an abang ke laso clause ke lake suicidal lo. Neli ke aphrang pen ta pulo, suicidal lo. Suicidal lo mane laso clause pen ilitum sungipikji. Ilitum ethak chiri kache-e ateng lo. Lasi labang ke ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame thursi kekhangji aphan ilitum bor-ivek nangji lapen ke non laso bor-ibom ning kethe abang ke lason lo, laso ateng pen non unji ko lasi nelitum ningje. Lapen ladak ke politics, ala penang atum nelitum aphan nangpulo kopilo ma latum ke political mileage a-exploitji aphan, nelitum political mileage a-exploitji tang a-purpose ave. Methel laso a-clause pen Karbi lapen akaprek inglong aso atum abang amethang homeland along amatsi adim aklong avedetji. Non malomso apor aphan birta amung ton-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri-ik tame. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Tovar soding anta Hemphu si iphan eraplo. Isi Samuel angdengpi 70 lapen angdengso 12 athepi enpon pen Lumbajong Baptist Church atum pen Phaikuni 6 arni pen Phaikuni 7 arni an nini apharman Lumding Road kilometer 8 methang church along Ruptalen amumang katalon pon abirta KAT News asahem along birta nangle. Phaikuni 6 adap porphai 9 apor pen Pendar kangpu ajaimek Reverend Kaiphajung lapen Pastor Bijoy Timung atum arideng pensi ingpuponlo. Porphai 10 apor pen Arnam Kardom agirja pangchengpon. Babu Tisso ex-deacon pen mei chepangpuponsi pangchengpon. The-ang Baptist Church ahin pen Arnam aphan ning kachingduk lapen kachoro alun hai pajupon. Philip Kumar pen Bible kaporhi apor enponlo. Lapen Reverend Benting Teron ES NKBA ahin pen rat aphan Arnam alam than pachinipon. To nelitum nini program si thikponlo, lapen alohi do nelitum hobha executive secretary atum lapen convention executive secretary atum aphansi speaker kephaponlo. Lapen nelitum Diphu area do-an amondoli keja atum lapen pastor atum aphan ta lapen mondoli 90 an nelitum keparjutang do, lasi lahai kadokave aphan ta nelitum pini lapen penap aphan kephatang do. Lapen program abangke nelitum ningkan 4 aphrang pensi laso program pathikponlo, Arnam ahirjume pen nelitum kari kemang atengsi pini arni abang, pini pen penap an abangke nelitum laso program kebi long apot nelitum ning arongpiklo, choropiklo. Pini to dak pen nelitum flag hoisting ponlo, mondoli a-pastor neli amethang pensi hoisting ponlo, lapen pandal kangpu abangke nelitum Reverend Lawrence Ingti pensi pandal kangpu ponlo, lapen pini lam kethan abangke nelitum Executive Secretary Reverend Benting Teron pensi pini mei along Arnam alam thanpon ikpo. Pini abangke la-ansi nelitum program pon ikpo. Church angkang arlo don ko-an dolo nanglitum? Nelitum laso church along don 50 an do nelitum. Aphai abangke don 265 an do. Arong amen ke sama? Nelitum arong amen ke Dokterang arong. Lumbajong Baptist Church. Kardom, Karbi Anglong KAT News kelang do-an arso langdo arat aphan tame. Pini ning arong abirta nanglitum aphan kechipi angthek lake nelitum Lumbajong Baptist Church, dak Lumding Road, 8 kilometer Terang arong ahavar lo. Pini an ningkan 25 nelitum labangso Rup Thalun Amei itum ingni ponlonglo. Lasi ning arongpiklo. Lasi dak arleng kachetong pinang itum kachopha ateng pen vang vangbomlo. Non ma itum estimate ateng bang 500 an kachetongji aphan itum chopha ponlo. Lasi nelitum vangbomlo. Lasi nelitum aprogram abangke non baji 10 pensi itum chengponji. Pen kachopha alohi ateng pen alangtum tame chingrum-etlo. Lasi ning arong abirta Lumbajong ahin pen lapu-anchotlo. Kardom. Hamren pen kilometer 10 doji kehelo Badong ahavar, Badong Ove Kimi Chingthur Football Club pen Monsoon Football Tournament kapidopon. Kedamtang Phaikuni niphai 4 arni angdung kiti pathupon tanglo. Bangso angdung kiti kapathu along Badong ariso a-team atum kelong ajok ning arong kachepi ajaimek Amlong Roy Minikur along kapamanpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Bangso kehai ning arong kachepi ajaimek kapidopon ahutsi puthot Badong Ove Kimi FC kachariponji aphan arpu kimi kachelar padopon. Meiphu Baby Bey, dunmeiphu Bamon Timung, chunbang Borson Tisso lapen rap chunbang Jensing Engleng. Jaimek along alohi sarpo aman pen Border Board Chairman Augustine Hanse chetongdun. Anparta jaimek along Badong VLC ameiphu Godson Terang, Center arong asar, rong asar Jensing Teron pen danglok ongdung Badong ahavar arat atum chetongdun. Border Board Chairman Augustine Hanse pen Badong don 150 kedo arong barim aphan panong pen mini stadium pivek nangji pusi local MAC lapen MLA Rupsing Teron aphan tame kachiningri padopon. Lapen Badong Center arong asar ahin penta ningjepon. Lasi ningthelo, ilitum MLA alangtum kachechak ateng pen, lapen Rina Baideo, itum local MAC kachechak pon ateng pen, Badong arong aphan tame elong adim abang mini stadium mesen pen kipiponji aphansi dak local atum pen ta demand ponlo, ansose labangso area along tame mesen pen football a-players atum ta mesen pen pakakheladunji aphan tame jakong horang kehang monta netum ahin pen ta chiningri pon-iklo. Kardom. To aphi lo aphan abang CM EM akethe keding atum abang nangsemar pimat pame muchet pu asonte neli akethe keding CM EM aphan tame lasonsi neli ningje ha. Badong ahavar prekjam adhorom political party do pusitame angri isi pensi keklem kedam padopon pusi Badong United FC a-team manager Jensing Teron pen pherangke atum angno pachinipon. Neli ahin pen ako ethe pudamji abangke lahelo. Ladak game and sport along ke dak ke party alam chipupe pin pen nelitum che-organize pensi. Dak ke ASDC chipupe, Congress chipupe, CPIML chipupe, APHLC chipupe pen nelitum chingrumrup pen nelitum laso kapathudun pen laso angdung kiti along nelitum la Badong United FC neli team manager pen sitame nanglitum kadokave atum aphan anat suri suri kardom pisi neli ahin pen la-ansi kethe keding aphan ta chiningri chotlo, kardom. Pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.